One more. Tagalog to English Translation Challenge. Magsasabi ako ng phrases or sentences na nandito sa listahan and sasabihin niya yung English translation niya. Panen? Pangen! Una. Naku, patay ka. Jesus. Una, number 1. Walang problema. No problem. Suglaing. Very easy. Number 2. Sayang. 5, 4. Science! Ay, Science. Next, 3. Natatakot ako. English mo. English? Well, English mo. I'm nervous! Muntik na pero pa. Number 4. Ah. Kunin mo na ang lahat sa akin. That's my life. 5, 4. Get it all you can. Next. Anak sa labas. Out, son! No? Nakapati ka kalaban ko. Mahinang mga kalaban ko. Oh. Pwede ba kitang ligawan? If you love me, if you love to you, I don't know. Next. Totoo ba yun? Is it true? Next. Hala, nahulog. Oh my God, it's falling down. Kayo pagbigyan. Teka, barili ka. Taga saan ka? From you will belong. Next. Nakagawa ako ng kasalanan. I made a mistake. Wow. Oh. Lalain. Miss speaking na kita. Ugali kami ti college. Hindi ko na maalala. I cannot remember. Ay, natayo na. I cannot do. Samahan mo ko sa palengke. Yes, pero ternon ko naman. Come! Come. Come to mistake. Next. Umalis ka dito. Go away. Okay. Umiwas ka sa gulo. I want Stay away from trouble. very. Ay, madali lang. Ilang taon ka na? How old are you? Next. Huwag kang maging mayabang. Huwag kang maging mayabang. Don't Next. na tayo. Huwag kang maging mayabang. Don't be a boastful. Okay, pwede. Oh, don't be a boastful. Pinaka tama. Don't be arrogant. Arrogant agad. Ay, madali lang. May tao po ba? Lakaw. Knock knock. Knock knock. Next.
Kahit isang saglit. One thing. No. Nothing. Iso mo lang. Pabili pong Colgate, yung close up. Apple just Pabili pong Colgate, yung close up. Pabili pong Colgate. Ay, may borrow. Colgate. I my borrow. Pabili pong Colgate, yung close up. Mommy, I buy the close up to you. No more na. Can I buy Colgate, the close up one? Isa, dalawa, tatlo. Magtago na kayo. 1, 2, 3. Hide. Okay lang. Next. Bilangam. No. Kano makulog yung memory card na. Basta. Card na. Basta. Card na. Basta. Mahal ko o mahal ako? I love you or you love me. Wrong. Kumano ko? Mahal ko o mahal ako? Mahal ko o mahal... Ako. Mahal ko o mahal ko. I love me. You know love you. Wrong. No. Next. Mahal ko o mahal ako? Love me, love you. Love you. Wrong. Mahal ko. Wait. Someone I love or someone who loves me? Someone I love, someone who love me. Or someone else. Yan, someone who love me. Next. Pinagmumuno. Umaraw, umuulan. Sun rain. 5, 4, Sunset. 3, Sunset. 3. Sunny rain eh. Next. Umaraw, umuulan. Sun rain. Rain sun. Ay, amukol. Amukol na dyan. Ano ko? Umaraw, umuulan. Sunny side up. Last. Hanggang sa next challenge. Until the next challenge. Okay, very good. Bye-bye.